Jembatan Nuar. Berarti ini daerah Nanganuar kali ya teman-teman ya.